Easter Sunday tuang pary meic guayna kingchamlou kho. Easter Sunday twmei hei Poubauhmei Jisu Khrista rui theihmei ta ngamna ringcthau datmei tuang tingmik tei Easter Sunday twna kandihmei guay rui, Christian nunc guay rui laa the. Kumna Easter Sunday tuang mung hei thukna Poubauhmei Jisu Khrista rui ringcthau datmei lam khou kamei ringcthau dat puni twmei tuang lam ti hei hu kasuangna dinclou e. Mi kiu Isaia 53 bu tuang 9 khou, kamei rui nkhuaymei tanc zat mak sini, saramc zat mak sini, kata meicsimei nunc le tarou khou mbei nchamlou the, kata lungcgaymei le mbeilou the. Kumna Poubauhmei Jisu thei kamei tuang lam tei aniu guay rui thay lana, phuploumei tuang lam tei aniu guay zauc lana kamei rui ringcthau datmei thi hei theiclou kanmei tuang pary tei aniu tina taw hei sw kan the. Hei le kazauhna kamei rui Sam tuang 49 bu tuang 11 kum sa e, tiki ringhpouc rui abumaengc tarou khou rui thuak pat puni, thuaklou puni, kamei rui ata kakhou laathau puni. Poubauhmei Jisu kamei guang makpui hu khou rui, puatlou makpui hu khou rui kamei ringcthau dat puni, kata mbeiloumei tuang tarou khou rui kata tii ringcthaulou dat puni twmei tuang lat the hei than thiak thiakna Bible khou Ravguangc rui dinc kasuakloumei tei nai the. Kumna ringcthau datmei tuang tingmik tuang lam khou hei meic guayna rui makumh chamlou khang zaenghuay e. Meic guayna rui makumh chamlouna Bible lat bam khou tina zauc chamlou khang zaenghuay pi tuang the. Poubauhmei Jisu rui ringcthau datmei tuang lam tei akumh cho twmei hei John tuang buk khou hyloumei khat rui tina zaucminmeina zauclou khang makumh e. Kumzaeng khou ruina John 20 tuang 11 bu khou rui tina zauc chamlou khou, Meri tei kapna tarou paengc khou ding bam khwan e, kamei kapna kapna nkhum keyna tarou khou tei ntin gut the. Khoutei kauh baanchara gaanv nei phey mphuanmei piuna Jisu pumc ziloumei bam khou tei gaanv khat rui kapy biak thangc, gaanv khat rui kaphay biak thangc dungc bam khwan the, dungc bammei how the. Meri rui, Meicpui le, nang tabui swna kapna bam tu cho? Twna kanei rui than the. Kaniw rui, Apoubauhmei ta laa tat kan the, kata tabui thangclou kan na cho? Ai thay mak ge, twna kamei rui daw the. Khoutei kamei rui karih pat pwkhou Jisu ding bammei tei how the. Tiki hei tei Jisu e twmei kamei thay mak khwan e. Meicpui le, tabui nang swna kap bam tu cho? Nang thow ta phu bam tu cho? Twna Jisu rui kakhou sa the. Mipu tei pikuan tanmei lana khwang e twna ning e. Kaipouc nang rui kata laa tat kan e tei kata tabui thangclou kan tu cho, dinclou o, ai kata laa dat ni e, twna sa the. Khoutei Jisu rui, Meri, twna kaw the. Kamei karih patlana, Rabuni, twna Hebrew lat khou rui sa the. Mi kaba kiu thu dinhpouc tw tuang e. Jisu rui kakhou sa the, Ata kahi riu, ai Apu daeng thangc ku mak e. Nang achana nunc daeng thangc tat lana akhou khatni Apu khou khatni kaniw rui Pu, Aravguangc khatni Kaniw Ravguangc daeng thangc ai ku dat makmei, ku dat puni the twna kaniw khou salou ti tho. Kumna Magdalene Mary tei tatna kamei rui Poubauhmei ta how kan the khatni Poubauhmei ta kakhou saloumei guay tei ziap nunc khou salou the. Mary rui tarou khou guang pakan khou tarou karaeng bammei tei how the. Kumna, kummei sw ti kamei rui kapna khou tei bam bammei khou tei Poubauhmei Jisu rui kakhou reymei swna Mary khou rianlou the. Kumna mi mathangc da khou Emmaus twna tatmei nam thangc tei Poubauhmei Jisu ruina ringcthau dat pi tuang tingmik nungc kahak thei, heipu nai hei ni gin tana bam the. Mei thei tei Poubauhmei Jisu ni tat cham the, pari rana tingzin gung pakang khou Poubauhmei Jisu thu tat nipui tuang luan na lianlou e. Kum cho tiki Poubauhmei Jisu ta, aniu ni bam, nang ni bam cham tho na salouna kaniw guangna dungc kei bam pakang khou Poubauhmei Jisu rui tu khang za khang chamdalou bam khou kamei rui thuancku pi tuang latkaeng sa pra pakang khou meipu nai tuang mik tei tiirak palou the. Poubauhmei Jisu ta how the, kumna Poubauhmei Jisu ta how rap pi zaeng, how rap pu khou kamei, kanei tei kaluak kalat Jerusalem thangc guang dana ziap nunc guay khou raclou the. Kumna Emmaus tatmei tuang chaengluan khou tabanmeipu nai khou tei kaneimei swn rianlou the. Mei tang da khou Poubauhmei Jisu tuang ziap ru guang kariuna bam khou Poubauhmei Jisu rui zaeng tachat tang kaniw khou lianlou the. Mi ganv ruhna bammei nungc tei Thomas kazauh mak khwan e. Tiki zaeng tachat tang da khou, hapta khat tang da khou, Thomas ni kazauhna kaniw ganv ruh khat bu tei bam dam da pakang khou, kaniw rui Israelmei nunc ta pinglouna kakhamh mak thinglouna bam khwan sini, ringcthau datmei tuang pumc thi hei, zei pumc kumcna, kakhamh bangloumei bangloumei tuang lan mak khe. Kakhamh mak thinglouna bam khwan sini kamei guang ding the, kamei guang dingna kumna Thomas khou tei sa the, Thomas le, nang rui abaanc hei guang zauc tho, akuay khou hei guangna kahi tho, sa pakang khou kamei kadunna Apoubauhmei na kamei katuang suanmei tei ra the. Kummei sw tiki Poubauhmei Jisu Khrista rui Thomas khou tei kamei rui ranv sina sa e, kumna kamei lwmsi dat ri tho, nang ai ringcthau dat kan e twmei tuang lat tei tabui nung si nang lwmsi dat ri tho. Nang baanv kahak rui ta how the, mi ta ram nga how mak sini lwm ni ni the twmei the. Thomas khou Poubauhmei Jisu Khrista rui ranvna dinclou the. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista theina ringcthau dat makpui hu khou kamei ringc bampui ganv khou Poubauhmei Jisu Khrista rui ta thukpui tuang lat bam khat Magdalene Mary kai swrey nei khou tei lat bam thukmei khat saloumei khat tei ni ningtow khou Poubauhmei Jisu Khrista rui Lazarus ta tiringcthaulou makpui hu khou kamei rui thukna lat bam thuksimei khat swna sa e. Mi tei, John tuang ruhna khatbu tuang suina pung bu khou, khoutei Jisu rui kakhou sa the, ringcthau datmei khatni ringhmei kiu ai hei the. Akhou lwmpuimei tei kamei thei sini ringc puni. Ringc akhou lwmpuimei tei thu thei dat lak khe, thei dat zat lak khe, nang mi hei lwm de. Poubauhmei Jisu Khrista rui Magdalene Mary, Martha le Mary kai swrey nei khou tei mi salou pi tang tei Poubauhmei Jisu Khrista rui Lazarus twna kawmeipu tei, zaeng padeih theina tarou khou lou bammeipu tei katuang tarou daeng khou guanglouna tarou tuang ravkham tei laanc patlou tho, ravkham tei lanc pat the. Lanc pat ra pui kang khou Poubauhmei Jisu rui, Lazarus, thau tho, thau tho twna kamei rui kau lana, Poubauhmei Ravguangc zaeng khou kamei rui kauna bam kang khou, Lazarus tei tarou lungc khou rui pat the. Poubauhmei Jisu hei theihmei ni, theihmei tini tiringcloumeipu, kamei kahak hei kamuang rui sa the, ai hei ringcthau datmei kiu the. Poubauhmei Jisu kamei rui saloumei lat kahak tei kamei Pharisimei nunc, Jihudimei nunc rui swluaina phuplouna bam khwan sini katuang tarou khou rui ringcthau dat the twmei ti hei Meri rui khou khou rui Emmaus tuang chaeng khou tana bammei ganv nei khou tei khatni sibuak nunc ganv ruh khou tei khatni khamh khou Thomas kaniw ganv ruhna khat bu bam bam khou si sing sing a Poubauhmei Jisu Khrista theihmei khou rui ringcthau dat the twmei tei kaniw mik kahak rui, kaniw tuang baanc kahak rui how kan the. Kumna sei mik guayna khou kariatlou nimei thu, thow puni Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmlou e thei, kamei ringcthau datmei kum aniu ni ringcthau dat puni twmei tuang lat bam thukmei hei sei mik guayna bam khou kariat ni pi tuang e. Easter tuang tingmik tuang khum ngai ngai lana, nang ai ringcthau dat puni twmei tuang lungning tei Jisu khou lwmlouna, lwmmei Khristian na khat sw mak ge ta thu, ramhmei tei katuang pary tei thay lana kakhou lwmlou mak ge ta thu, kamei ringcthau dat kan the twmei tuang lan ta tei sa lana taimei thu hamh mak ge. Kummei zaeng khou rui tabui tabui pu sini sei hei meic guayna khou kariat ni tuang e. Thessaloni reymei tuang Thessaloni padeih tuang 16 bu, 17 bu khou tei saloumei tuang latkaeng tei tina ningtow cham khou, tabui zaeng khou rui mi tuang lat hei ai ra bam, sa bam tuang cho tei pukang khou, meic guayna rui mi tuang lat ba thukmei hei Paul rui salou kummei tuang lat bam tei ai tii ningtowlou ni e. Mi kiu thu Thessaloni padeih tuang 16 bu khou tei kumna sa e, Poubauhmei kamei kahak tingkauh thangc rui kaina kauh baanchara daihmei khwan rui Ravguangc tuang baanchara, banggun rui kau puni, mi khou kiu Khrista khou lwmlouna theic kanmei guay tiringcthaulou dat puni. Mi tangv, mi ganv khou tei ringcna bammei nunc aniu ta ni tingpuk khou Poubauhmei ta ariu khang kaniw ta le muang khou laa thau puni. Zianmei nunc guay sei, meic guayna khou kariat nimei thu, nang ai Poubauhmei Jisu khou lwm tip tipna bam khwan ni tei thu, Poubauhmei Jisu Khrista guang pakang khou, nang ni, ai ni, Poubauhmei Jisu ringcthau datmei kum, nang ni, ai ni, aniu theina bam khwan sini, aniu tuang tarou khou ringcthau puni, ring a, ring a, ring bam khwan ni tei, aniu kata ariu khou muang khou phungcthau puni the. Mi zaeng khou rui, Poubauhmei Jisu Khrista mbaanv khou guang a, theihmei ta ngam mak ringcthau datmei Ravguangc Jisu Khrista ta aniu lwmlouna, kamei ringhmei kum aniu ni ringcsuangmei laa khang meic guayna khou karianmei tuang e. Sa bammei tuang Bible tuang latkaeng thi hei meic guayna lwmlou khou, kumna meic guayna piulouna aniu guay Ravguangc tuang zauzian paan khou rui ringcsuangmei tuang panty kiu laa khang meic guayna khou machunna karianmei tuang e. Kamei guang pu khou theihmei guay rui ringcthau rey puni the, ringc bammei aniu guay, aniu guay hei ringc, kamei guang pu kang khou ringc bam khwan ni tei, aniu ta muang khou laa thauna kamei le tingsaengzaeng, tingsaengzaeng ringcsuangmei tuang guangcdic khou tei aniu kamei le lungcchamv puni the. Hei zaeng khou rui Easter Sunday tuang thukmei tuang gayliangmei tuang kaba kiu thu, theihmei ta ngam mak ringcthau datmei, theihmei ta ngam mak ringcthau datmei tuang lianloumei tei Poubauhmei Jisu Khrista rui katuang sibuang nunc khou, khou ruina katuang maansei 500 kariuna bammei bam khou ni kamei ringcthau datmei tei lyanlou the. Reyliangmei khou Meri khou lyanlou the. Mathangc khou sibok nunc ganv 11 bu bam khou, ruh bam khou lyanlou the. Thomas kazauh mak e. Thomas kazauh bammei tang khou Poubauhmei Jisu rui guang lyanlou dat the. Lyanlou lana nang lwmsi dat ri tho, lwm tho twna Thomas khou kamei rui ransimei tuang lat salou the. Kumna sei kingna bammei nunc guay khou karian nimei tuang thukmei tuang lou bam kiu thu, Jisu Khrista ti hei ata kanlou khang gulou khang kamei rui theiclouna theihmei ta ngam ringcthau dat kan the. Kakhou lwmloumei guay rui thei sini ring dat puni. Thessaloni khou samei ta kumna, theina bammei nunc guay, lwmlouna thei kamei nunc guay tei ringcthau rey puni the. Kumna ringc a ringc a bammei Jisu Khrista khou lwmlou bammei nunc guay rui ringcna bammei ganv khou Khrista guang e tei thu, aniu ta muang khou laa thau puni the, lwmloumei nunc guay tei muang khou laa thau puni the. Kum zaeng khou rui Ravguangc ta thuanc ku khou, rih ngammei tingmik, ringcthau datmei tuang tingmik, lwmloumei nunc guay ni tabui nungc pu sini, thei sini ringcthau dat puni, ringc a bammei nunc guay tw ruina muang khou tingsaengzaeng Jisu lev guang tu cham khang ringcthau puni twmei tuang laa bammei meic guayna khou duina na kumna kariatlou nimei tuang the, thuanc ku the.